Hejka, z tej strony Nikala i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będzie unboxing z Smurfami z McDonalda. Ja wybrałam sobie Lalusia, chociaż nie wiem, czy to jest Laluś. Zaraz zobaczę. Łatwo się otwiera. To chyba będzie... Kurde, no widzę jakiegoś tutaj Smurfa. Tylko jak to się wyjmuje? O. I kto to jest? A, tutaj są dwa Smurfy. Tutaj są dwa Smurfy. Widać. Mam taki daszek. I taki domek. To się wkłada chyba tak, żeby okno było do okna. Tak. No. To się chyba tak wkłada. No taki domek to się najpierw koloruje. No tak pokazywałam. No teraz otwieramy smurfiki. I teraz jak to zrobić? No bo tutaj jednak widzę Lalusia, jest Laluś. Jest tutaj ta z niebieskimi włosami. Piszcie w komentarzach, jak się ona nazywa, bo ja sama nie wiem, nie byłam na filmach. Smurfy. I tutaj jest nasz Laluś z lustereczkiem, tradycyjnie. On się nie rozstaje z lustereczkiem. A więc mamy dwa Smurfy. Mamy domek i daszek. Świeci w ciemności. I tu... Nie, myślałam, że świeci się w ciemności. No dobra, to wkładamy Smurfy do domku. Nie wiem, co to robi. Tak od razu mówię. I Smurfy są w domku. No. To piszcie w komentarzach, jak się nazywa ta z niebieskimi włosami. Bo ja nie wiem. No i do kolejnego filmiku i dajcie suba, dajcie suba, dajcie suba, i łapeczkę w górę, łapeczkę w górę. Pamiętajcie o łapeczkach w górę i subkach.